Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj khwb, tshwj xeeb yog cov kwv tij phooj ywg nyob rau lub teb chaws nplua nuj hab cov kwv tij nplua nuj nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tug uas tuaj saum YouTube no, es tuaj txhawb nqa kuv tshooj YouTube no, ua mej tsaug uas mej tuaj saib kuv tshooj YouTube na. Kuv yuav lug tham peb cov Moob nyob rau lub ntuj qub qaab, lub sij hawm thaum peb noj mov es peb ho noj le caag, peb ho nyam huv los peb ho tsis nyam huv. Kuv coj lug tham pub rua mej sawv dlawg noog nyob saum huab saum cua no. Es txawm tas kuv has tau ntxhib zog rau peb cov Moob nyob rau ntuj qub qaab los thov mej zam txim, yeej yog peb yeej noj mov le ntawd tag na. Has txug kev ua zaub ua mov nyob rau peb lub teb chaws ntuj qub qaab no, mas peb yeej ua ntawm peb lub sab dlawb paug ntawd peb yeej nyam, peb yeej ua tau huv kawg lawm ntag ntawm peb tus kheej. Tab sis luas cov nyob rau lub ntuj vam meej, los cov nyob rau lwm qhov luas saib peb los tseem tas peb tseem ua tsis tau huv, vim yog tas lug ntawm peb txuj kev txom nyem hab peb txuj kev poob qaab, txuj kev nyam huv. Peb tsauv tawg coj lug ua noj ua haus yog cov coob tshaj plawg nyob rau 90 percent na. Kev tsauv tawg no los mas nwg muaj cov paa tawg nchu hab ua rua peb lub lauj kaub dlub dlub, ces thaum peb moog tuav qhov twg los qhov dlub na. Yog has tas lub lauj kaub lug tsoj lawm ces peb tsis muaj cov tshuaj lug moog ntxuav kom lub lauj kaub huv, ces peb ntxuav dlej dlawb dlawb huv huv xwb ces lub lauj kaub tsis muaj qhov lug tsoj. Ces thaum peb moog tuav lauj kaub ces lub lauj kaub dlub, ces dlub hab tsoj lug ua ke ces so ces yeej tsis tshua moog. Ces tej thaum lub lauj kaub dlub dlub los peb cia li tsau dlej rua huv, peb cia li hau zaub ua mov rua huv noj. Ces luas lwm paab lwm pawg luas cov nyob rua lub teb chaws nplua nuj ces luas saib peb lub lauj kaub ces luas tsis tshua xaav noj pes tsawg. Dlhau ntawd lug lawm peb taig zaub taig mov peb noj ua ke los peb tsis has rua nyag lub taig nyag noj nyag, peb yeej koom tuab lub taig zaub hab tuab taig mov ces tsaab dlav thaum peb muab noj ntawm peb lub qhov ncauj lawm ces peb coj moog tsau rua taig zaub los yog coj moog tsau taig mov ces tej zag nwg muaj quab ncaug lug rua ntawm tsaab dlav, ces thaum moog tsau taig zaub ces yug cov quab ncaug moog tov rua cov zaub li lwm tug tsis xaav noj nrug peb hab. Tab sis yog peb cov nyob rua ntuj qaab ces peb has tas noj ib taig no hab yog kev sib hlub, peb has qhov nuav lug tab sis mas qhov tseem ceeb tag tag mas peb tseem tsis tau ua tau kev nyam huv rua peb tug kheej. Ces tej thaum zoo li no ces tej tug muaj kaab mob xws li mob cov kaab mob vais las npis ntawd los peb yuav sib kis tau, ho tsis tas li ntawd mob ntsws tej no los peb yuav muaj qhov sib kis tau. Dlhau ntawd lawm nyob rua lub teb chaws ntuj qub qaab no kuv ntxub ib tug tsaj tshaj plawg. Tug tsaj no mas yog ib tug coj lug kis kaab mob rua peb sawv dlawg. Es txij no moog peb moog saib tug tsaj no yog tug tsaj no zoo li caag, es caw mej sawv dlawg koom sab nrug kuv peb moog saib tug tsaj no tau na kwv tij. Cov tsaj yog cov no na, cov nkaag dlub vog no na kwv tij. Zoo li no na, nyob rua lub teb chaws ntuj qub qaab no mas coob tshaj plawg. Nwg lug nkaag tsaws rua tej nuav na, ces nwg yam no tsaws rua tej qas qas, tej tsooj tej tog lauj, tej qhov qas qas es ntub dlej qas qas no na. Thaum nwg tsaws li no rua tej nuav tag ces nwg ya lug tsaws rua tej khoom tsau fawm tej li nuav los. Cov hau no yog tsis muab khwb es ca nwg ya lug ces nwg nkaag huv li na. Tab sis yog muab khwb li nuav ces nwg tsaws rua sau nuav xwb. Yog has tas lub sij hawm thaum koj tsau tau ib taig mov na, xws li koj taig mov lawm koj tsis muab khwb, ces nwg yuav ya lug tsaws rua koj taig mov li na. Teb chaws nyob rua ntuj qaab mas coob tshaj plawg. Mej saib os, kuv taig mov tam sim no kuv has tau rua qhov no lawm, ces nwg yuav ya lug tsaws li nuav na. Ces thaum nwg moog tsaws rua tej qhov qas qas xws li tej qhov aav qas qas vaum, no yog li tej thooj quav qab vaum, tej thooj quav npua vaum, ces nwg yuav lug tsaws rua kuv cov mov no. Ces thaum nwg moog tsaws rua cov qas qas ntawd ces nwg cov teg taw tub lug cov qas qas lawm, xws li nwg moog tsaws cov quav qab na los yog quav npua na, ces nwg cov teg taw tub lug lawm. Ces thaum nws lug tsaws kuv tais mov le nuav ces nws cov tes taw lu cov quav no coj lug lu kuv cov mov no na. Ces thaum nws lu tej qho me me xwb yus tsis pum tab sis mas yog yus xaus lub koob xoos coj lug xoos ces yus yeej pum tej thooj luaj ntiv tes na. Ces thaum yus muab noj moog rau yus lub cev lawm ces ua rau yus lub cev yuav muaj mob muaj nkeeg. No mas kuv hais rau peb cov Moob nyob rau lub ntuj qub qaab xwb os. Mej cov nyob rau teb chaws nplua nuj mas mej paub tshaaj lawm. Tab sis qhov no mas kuv muab coj lug ua piv txwv rau peb cov Moob nyob rau ntuj qub qaab es tseem tsis tau muaj kev vam meej txaus na. Cov nyob rau kuv nroog kag los cov tsaj no tseem lug tsaws tej mov le nuav tau hab na. Mej moog koom cov pluag mov luj luj nyob rau kuv nroog los yeej muaj cov le nuav lug tsaws ib yam nkaus na kwv tij. Nyob pluag noj pluag haus nyob rau loos lees yeej tseem muaj cov no lug tsaws qeeg hab no na. Mas peb lub teb chaws no mas coob heev le, yog lub teb chaws ntuj suv. Ib yam li kuv tais nqaj no na, kuv tais nqaj no le no xwb tab sis mas nws tseem lug tsaws hab no na. Nws nyam heev le ces nws lug tsaws. Thaum nws lug tsaws rau ces tej zaum nws kuv taw muaj quav qab quav npua lauj no ces ua rau kuv tais nqaj no qas lawm. Tab sis mas peb cov nyob ntuj qab no peb tsis paub es peb noj le os. Kuv tus yawg thaub no los kuv yeej cia li noj lawm na. Tais no ces ib plag kuv noj hab na no na. Es kuv muab coj lug ua piv txwv tas nyob rau mej lub teb chaws ne, vam meej nplua nuj mej puas pum cov tsaj no yaa li no na. Cov tsaj no mas, cov phooj ywg es cov tsaj no mas yus tsis caw nws los nws tuaj li na. Yus tsis ua npav xees caw nws los nws tuaj li na. Nws tuaj koom yus tsum mov pluag zaub pluag mov uas qab qab li ntag. Koj ua tau ib pluag qab qab li no los cov li no yeej tuaj nrug koj noj li. Ces luag cov nyob lub teb chaws nplua nuj ces luag tsis xav noj, vim yog tas qas neeg na. Mej saib os, thaum nws mus tsaws rau cov qas qas neeg thaum no na, xws li cov khib nyiab es poob los tej no na. Thaum no ces nws tsaws li no ces nws ib plag nws yuav ya lug tsaws kuv tais mov puas tab no na. Saib mas nws poob rau hauv av li no lug tsaws li no lauj. Kuv lug tsom rau qhov nws tsaws thaum no nws rov ya lug tsaws kuv cov mov. Tej no ces tej nyuag khib nyiab, tej nyuag zaub pob, tej nyuag fawm qhaub piaj poob rau huv, tej no ces lug tsaws no ntsauv li no na. Hom tsaj no mas ntxub tshaj plaws. Yog tus yeeb ncuab ntawm kuv no, es kuv ntxub tshaj plaws. Qhov twg yog qaab zib, qhov twg yog qaab tsog, ces nyam tshaj plaws li os. Ntsauv li no tas yog tseem ya los tsaws lawm kuv cov nqaj, kuv cia li noj hab. Qas neeg kawg, tab sis hnub no kuv lug tham yam no ces mej xob ntuav rau kuv. Mej xob ntuav na, vim yog kuv muab peb nyob, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ntuj qub qaab txuj kev uas noj haus lug rau mej saib. Kuv tsis yog muab peb tshuav, tab sis mas kuv muab coj lug tham rau kom peb paub txug has tas hoj yoov hoj ib yam coj cov phab nyaj tsis tshua hu peb lub cev coj lug rau peb no ces ua peb muaj mob na. Ne ib yam li qhov no ne, qhov no yog huv av lawm na, nws lug mus tsaws cov le nuav txoj si lawm os. Lug mus tsaws cov no ces mam li lug tsaws cov mov. Ho ib yam li thooj dab tsi, thooj pob txha tom ntej no na, qas neeg mus no, kuv tus aub muab cua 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 mus no nws tseem ya mus tsaws hab no na. Ces yog kuv tus aub muaj cov quab ncaug es, quab ncaug aub vwm na, quab ncaug aub vwm ces nws lug mus tsaws le no ces nws yuav yaim thooj pob txha no ces tej zaum cov quab ncaug aub vwm ntawd yuav, cov dlev vwm na, cov quab ncaug dlev vwm na, ces nws yuav coj cov quab ncaug dlev vwm no coj lug rau kuv tais mov, kuv tseem noj cov quab ncaug dlev vwm ntawd hab no na. Huv no yog huv av na, cov quav qab huv no nws tseem lug tsaws huv no hab os. Saib na, thooj quav qab ne, tsaws tej quav qab nws rov qab tsaws kuv tais mov hab. Peb cov nyob huv nroog los peb tas peb noj qab kawg, peb noj huv kawg no, tab sis mej mus saib kag, cov yoov no los yeej coob tuab yam nkaus li no. Puaj tau tej tsum mov nqaj nyuj nqaj twm nchu log, xav tas ntshe tsis muaj ib tug yoov, yuav mus xauj kag, tseem muaj cov yoov lug tsaws hab. Ib yam li thooj no yog thooj quav qab na, thooj quav qab no mas nws lug mus tsaws os. Nws nyam yaim quav qab, yaim quav npua. ib yam thooj no lawm, thooj no ces yog quas qab na lawm. Zoo li no tau kuv tas lub tsawv kuv tais mov, yog cov neeg nplua nuj pum li no ces puab tsis xav noj ntsug kuv tais mov lawm. Thaum kuv saib kuv tais mov mas kuv tais mov dlawb paug xwb no, ib yam li kuv tais mov no na. Kuv tais mov mas dlawb paug, cov no kua txob, cov no nqaj npuas kib na. Thaum kuv muab tsau tau li no na, ces kuv tsis tau noj ces yoov tuaj lug tsaws ntej los, cov tsaj tuaj lug tsaws ntej los. Nws mus tsaws ntawm kuv qhov es, tsaws qhov quas qab pas taab ces nws tuaj lug tsaws kuv cov zaub cov mov no ntej los kwv tij os. Na, ces thaum nws txhais ko taw mus tsuj cov quas qab ces nws tsuj kuv cov zaub cov mov no ces tsuj kuv cov nqaj ces tuaj lug kuv cov nqaj lawm no na. Es kuv coj lug tham qhov kev uas peb yuav tau pov peb tus kheej hab yuav ua li cas peb cov zaub cov mov txhob huv. Es kuv coj lug tham rau nej no. Es txij ntawm no mus ces peb mus saib kuv cov txiv tsov npua. Peb txhob saib tej yam qas qas li no lawm. No yog kuv cov txiv tsov npua na, txi li no. Kuv tsis nyob lawm ces nyuam yaus tuaj muab dle tag lawm ces tshuav lub puav nyuam li no lawm xwb. Tus luj lawm luj kawg na. Cov no yog txiv me kaum los. Cov txiv me kaum no ces txi li no na. Tim tus kwv tij Lav Tshais mas, Lav Tshais mas ntshe haj yam txi ntau lawm. Tab sis ntawm kuv no ces xyoo no ces kuj txi tham mab das li no na. Yog puab txhob muab dle tag no ces, me nyuam yaus txhob muab dle tag no ces txi ncw kawg, tab sis me nyuam yaus tuaj paab kuv noj ces muab dle tag lawm. Es hnub no kuv lug nrug mej tham li no xwb, es thov Vaajtswv foom koob moov rua mej txhua leej txhua tug kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Es thov kom peb sawv dlawg ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, es txhob ntsib tus kab mob COVID-19. Yam no Vaajtswv foom koob moov rua peb kom txhua leej txhua tug kom muaj nyaj muaj txaj na. Es kuv yog Kub Xyooj, es nyob zoo mej txhua leej txhua tug, mam sib ntsib dlua.